Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja May 24 tarík, 2025. Miyu TVr torfóttu añí onorár bái Solman. Miyu TVt honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Arkan raijjot Rohingyar uore musibot ar zulum dinottú dine baredde. Honó din dilla dahá no zar. Arkan raijjot asé de musolman ókkole Mog bagir zulum sói no fariyóre border farai Bangladecót aibálla kucíc goré. Ére addán hotót kissú Mog bagir átot zulum hoódde asé, ar kissú Mog bagiye main gañti raikké de héndilla main foriyóre beca beci zohóm háiye de moot óiye de asé. Yar bade hosto bicco gorí kissú Rohingya Bangladecót farai félaiyó, Bangladecór BGB ye dóriyóre ítarare wafes di feçáibolla kucíc goré. Ar kissúye dóijja báiyore Bangladec wagera mazé zaibálla kucíc goré. Endilla goto giyé de May macór 9-10 tarík oríkka buçot goríyore dóijjar fóñt fai Rohingya hoddún decóttu neelibar kucíc goré de halotot butin mair háiyore 427 zon Rohingya moot óiye buli UNHCR or torfóttun ekkán riport neelaicé de mutabek zana giyé. Dusára saidottu Arkan raijjor mazé Mog bagi ókkole Rohingyar juwan juwan maiyafuaindóre beca beci zulum wagera gorédde, endilla beca beci foto wagera ó neelaicé. Iín bekkúnor mikká saiyóre mut milai hoitó sailé Rohingyar thénor tole meçi nai. Ziyánor notijjar mazé Rohingya ókkolottún aijja dorbodor ói zagói foijjé. Arkan raijjot sailé Rohingyaye zulum hár, Bangladecór bútore kemot sailé ó Rohingyaye zulum hár. Yar bade Indiyar mazé hosto bicco gorí faraiyé de héçe Indiyat sailé ó Rohingya ókkole zulum hár. Yar bade Malaysia giyé de héçe ó dalalor átor mazé Rohingya zulum hár. Rohingya ókkole basibálla kucíc goríyore zikká táke zot hár zagar mazé Rohingya ókkole zulum hádde asé de, honó mikkáttun cúk adde cánti fadde nái. Ekmatro Rohingyar cánti óilde Arkanot. Zetodin foijjonto Rohingya ókkol Arkanot zaiyóre nizor théngor tole meçi zurai no fare, etokkal Rohingya ókkolor cúk honó mikká no óibo. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatullah.